Der Till hat sich in sei preißische Frindin verschaukt, aber da werd nix draus. Kathi und der Sevi möchten jetzt gewiss den Hof im Allgäu kaufen und da hiziehen. Das bringen s' nachher mit Müh und Not an Hummerl und an Gregor bei. Es Bett von Hubert und seiner Alten bricht zamm und alle fragen sich, ob er z'forst is oder ob er so gamsig stopft. Danach stellt sich außer, dass der Sascha das beim Fangsterlspielen hingemacht hat. Der Michi kritisiert an Gregor sei Bratwurscht und drum segiert ihm der mit dem Autorichten. Für das werd er aber nachher von ihm wieder gpflanzt. Der Hubert möcht a Rollo reparieren, aber da is er z'blöd dazu und drum bestellt sei Alte a Neichs. A Lausdirndl tachelt der Ur-Uri sein schöner Kuli, aber die findt en Beichtzettel, wo das draufsteht. Mit dem Pfarrer seiner Hilf kriegt s' en nachher wieder zurück. Der Till hat Scherereien, weil er mit dem Handy a Rechnung vor en Wirtshaus zahlt hat, von derer wo der Hacki auch schon en großen Teil blecht hat. Der Hubert und das Berli werden sich net eins, ob d'Sophia zu der Feuerwehr oder zu de Schützen gehen sollt.